Бомбежки, невыносимые условия. Но движение по ледяной трассе не останавливалось ни на минуту. Вывозили людей. По полуторке было, была страшная тишина. Внезапно первая машина провалилась под лед. Ладога кӳлли тӑрӑх хывнӑ пурнӑҫ ҫулӗ ункӑна лекнӗ Ленинградшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Ун ҫийӗн хулана апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернӗ, ҫынсене илсе тухнӑ. Пӗр тимӗр ут пӑрайне кайсан та хыҫҫӑн пыракан машинӑсем пӗри те чарӑнман. Кашниех хӑвӑртрах ҫыран хӗрне ҫитме тӑрӑшнӑ. Шупашкарти 36-мӗш шкулӑн 7-мӗш кадет класс ачисем паттӑрлӑх урокне тӗплӗн хатӗрленнӗ. Город защищали два фронта: Ленинградский, во главе которого был генерал-полковник Леонид Говоров, и Волховский генерала армии Кирилла Мерецкого. Из-за постоянных бомбежек, стресса и голода у нее не было молока, и женщины из роддома жертвовали своим молоком. Взрывались бомбы, снаряды. Но в филармонии, в которой проходило исполнение этой симфонии, все же горел свет. Сӑмах Дмитрий Шостаковичӑн 7-мӗш симфони пирки пырать. Вӑл 1942-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 9-мӗшӗнче филармони залӗнче пӗрремӗш хут янӑранӑ. Кӗвве Ленинград ҫыннисем кӑна мар, хулана ҫавӑрса илнӗ нимӗҫ салтакӗсем те итленӗ. Тен, шӑпах чунлӑха ҫухатманни, пуласлӑха шанни Ленинград халӑхне ҫак йывӑр кунсене чӑтса ирттерме пулӑшнӑ та. 36-мӗш шкулта ачасене тӗрӗс-тӗкел воспитани парассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тин кӑна пирӗн Хусанкай вулавӗсем иртрӗҫ. Ҫакӑнта мӗн пахи ашшӗ-амӑшӗ те, шкул ачисем те, шкул вӑхӑтӗнче те, килте те Хусанкайӑн Таня поэмине вуларӗҫ. Ҫак хайлава куҫҫульпе вулани мана вӗрентекене питӗ хавхалантарса, питӗ пӑлхалантарса ячӗ. Паттӑрлӑх урокне Наталья Куриковская та хутшӑнчӗ. Вӗренекенсене вӑл хӑйӗн ачалӑхӗпе паллаштарчӗ. Ленинград хули ункӑна лекнӗ вӑхӑтра вӑл 3 ҫулта пулнӑ. Тепӗр ҫулталӑкран ӑна Чӑваш Ене эвакуациленӗ. Ленинград хулине вутлӑ ункӑран хӑтарнӑранпа кӑҫал 78 ҫул ҫитет. Мӗн чухлӗ вӑхӑт иртсен те Ленинград ҫыннисен ҫирӗплӗхӗ, чӑтӑмлӑхӗ яланах пирӗншӗн тӗслӗх пулӗ, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Семен Антонов.